Tere, minu nimi on Aavo ja väga meeldib teiega kohtuda või siis taas kohtuda minu Fastneti kanalil. Tänane video loodan, et ei tule väga pikk ja on mõeldud neile, kes tahavad elu enda kätte võtta ehk teisõnu otsustada oma tuleviku eest, teha seda paremaks, luua endale rohkem lisaväärtusi ja minu jaoks lisaväärtust on tulevikus rohkem aega, rohkem ressursse, mida saate kulutada, kui kuskil ringi reisite. Eks meil on erinevad kogemused, kes on mida teinud, kes on palgatööl, kes on ettevõtja, kes tegeleb hobidega, saab sellest tasustatud. Mul on olnud üle 20 aasta siis kogemusi mitmest valdkonnast, kuid ühte asja võib öelda, et päris ettevõtte omanikuna, kes disainis, tegi tooteid, valmistas, müüs, paigaldas, vaba aeg oli seda, mida kõige vähem oli, ressurss oli ka väga napilt. Teine asi, kui te loote midagi uut, otsite koostööpartnerit või alustate midagi uut, siis teil puudub statistika, puudub kindlus tuleviku ees, puudub nii-öelda track record, nagu inglise keeles öeldakse. Ja kui te teete asju üksinda, siis teil on kasutada maksimum 24 tundi ja see on kõik. Mida iganes te selle aega suudate luua, see on lagi, rohkem mitte midagi. Fastnet on projekt, mis annab meile palju rohkem võimalusi, kui võib-olla seda me isegi oskaks täna ette kujutada. Ja kuigi ma olen projektiga alles 2 kuud tuttav, siis ma julgen väita, et tunnen seda väga hästi. Ja see projekt pakub meile 5 väga olulist lahendust, mida tihtipeale üks või teine või kolmas koostööpartner meile pakub. See on läbipaistvus, turvalisus, statistika ehk track record, kindlus tuleviku ees ja läbipaistvus, kui ma olen midagi korranud. Ja need on sellised, see on kombinatsioon teguritest ja teadmistest, mis loovad meis kindlustunne ja meil on võimalus oma tulevikku planeerida ja kui me võtame koostööpartneri, kellega tahame siis oma nii-öelda äri ehitada koos, kas siis kõrvaltegevusena, päris tegevusena, siis selline komplekt või pakett informatsiooni loob meile kindlustunde, mille peale me saame oma tulevikuga paremini planeerida. Ning lõpus ma räägin kindlasti ka ühest faktorist, mis võib-olla paljude jaoks on alahinnatud või mis on natuke väärmõistetud, see on siis soovitamine, see on jagamine või turundus, nagu paljud kutsuvad, sest mida see võimaldab meil ära kasutada algklassi matemaatikat ehk 2 korda 2 korda 2 korda 2 on juba palju rohkem, kui ööpäevas on tunde ehk rohkem 24. Aga paari aastaga me jõuame palju kaugemale kui paar korda 2 korda 2. Ja see on tegelikult üks kõige suuremaid potentsiaale, mis pikaajalise projekti puhul loob meile võimaluse luua ressursse, mida üksinda ei ole lihtsalt võimalus teha. Meie ümber on täna 2 maailma. Üks on vanakooli maailm, teine on digitaalne maailm, krüptomaailm, plokiahela maailm. Ja viimane on kindlasti palju atraktiivsem ja huvitavam nii-öelda oma äri arendamise mõttes, koostöö mõttes, sest seal puuduvad füüsilised tooted, seadmed, tehnika, mida peab liigutama, ostma, tassima, varuma, kuskil paigaldama. Me saame läbi arvuti, läbi interneti luua ühendusi, jagada inimestega, kasutada teenuseid ja kui ettevõte on tark, siis saada ka sellest tasustatud. Ning kogu plokiahela ja krüptomaailm on täna üles ehitatud ju sellele, et seal liigutatakse mingeid varasid. Krüptorahasid, Bitcoine, Ethereumi, USDT, mida iganes, neid on tuhandeid. Igasugune siis ütleme tegevus, ettevõtted, vahendamine, ostmine, müümine, see on kõik selline suur konkurents, kus meil on palju sadu sarnaseid tegelasi, teenusepakkujaid kõrval, aga keegi loob neile fundamentaalseid väärtusi. Ehk keegi peab looma, eesti keeles kaevandama neid krüptovarasid, mida seal saab kasutada. Ja see kaevandamine on kestnud ligi 20 aastat, see on kõige jätkusuutlikum. See on, nagu statistika näitab, ka piisavalt hästi tasustatud, hea tootlikkusega tegevus, seega selle peale saab planeerida oma tulevikku pikemalt ette ja selle peale saab luua siis lahendusi ja äriprojekte, mis kestavad kaua ja mis ei ole lühiajalised.
Ja see on just see, mida me otsime. Mida mina otsin, on see midagi, millegi peale saab olla võimalikult kindel. Ehk kaevandamine on see osa, mis pakub meile lahendusi, mida siiamaani siis tegelikult ütleme siis plokiahela maailmas meil tavainimestena ei olnud võimalust kasutada. Nüüd iga ettevõte on rohkem-vähem tema omaniku moodi ja pigem rohkem, kui tegemist on õige omaniku, õige juhiga. Räägime Elon Muskist, ta on loonud palju ettevõtteid ja iga ettevõte on äärmiselt edukas ja loob mingeid uusi väärtusi, pakub mingeid uusi lahendusi, on loonud täiesti uusi tehnoloogiaid ja tooteid, mida varem üldse ei eksisteerinud. Ainult sellepärast, et inimesel on visioon, ta teab, mis ta teeb. Hashneti taga on noor ettevõtja, Ian Assa, vaevalt 30-ndates, kes on juba 10 aastat tegelenud aktiivselt plokiahela ja ka tehisintellekti valdkonnas. Ta on tänaseks üles ehitanud ja edukalt ära müünud 2 suurt ettevõtet, Token Toolkit ja Hedge Funds. Nende kummagi plokiahelas oli siis ressursse kokku rohkem kui $500 miljoni eest. See on väga edukas, lühiajaline nii-öelda saavutus. Ja aastas 2022 on Ian üles ehitanud või ehitamas siis Hashneti. See on esimene omal ajal multi-currency mining projekt, ehk siis teisõnu eesti keeles projekt, kus kaevandati 6 erinevat krüptovaluutat korraga ja teenust osutati esimesed 4 aastat ainult suurklientidele. Suurklientidele tähendab alates $2 miljonist ja üles. Ettevõte on edukalt täitnud oma kohustusi ja maksnud klientidele välja keskmiselt 5–6% kuus Bitcoinides siis nende nii-öelda teenuse eest, mis nad on ostnud. Ettevõte ise on 4 aasta jooksul teeninud keskmiselt 11% kuus kasumit, mis on väga hea statistika, väga hea tulemus. Ja kõige selle kõrval on Ian veel osalenud siis paljudel seminaridel, webinaridel, suurtel plokiahel üritustel, olnud nii-öelda siis ka nõuandja mitmetes tuntud krüptoprojektides. Väga paljud meediaväljaanded on ta kajastanud, et tal on väga korralik nii-öelda track record taga, ta on tunnustatud, ta on austatud oma valdkonnas. Ja mis see nüüd tähendab meile? See tähendab meile, et me saame praegu siis tutvuda projektiga, millel on korralik ajalugu ja väga head tulemused. Ja mitte ainult tutvuda, vaid juba alates siis aprilli lõpust on tavalistel inimestel võimalus Hashneti projektiga liituda ehk selles osaleda. Esimese 4 aastat oli see eksklusiivselt ainult suurklientidele mõeldud teenus, kuid ettevõtte plaan on jõuda praeguselt 5. positsioonilt maailmast number 1 ehk kõige suuremaks platvormiks, kes tegeleb mitmete krüptode kaevandamisega ja härra tegi siis turu-uuringu, kuidas on võimalus jõuda number 1 paari aastaga ja analüüs näitas, et kõige kiirem, autentsem meetod on pakkuda tavalistel inimestel võimalus selle eksklusiivse projektiga ühineda ja pakkuda seda tuttavatele ja lasta ettevõttel selle eest tasuda. Ehk siis teisisõnu, igal ettevõttel on olemas turundusfond, millest makstakse välja erinevad reklaamikulud. Küsimus on, kas see tehakse läbi kolmandate ettevõtete või on ettevõte niivõrd innovatiivne ja ta pakub oma liikmetele võimalus teha müüki, teha turundust, teha reklaami ja tasuda otse neile. See on kõige kiirem, kõige täpsem ja kõige autentsem, sest hea klient, rahulolev klient on kõige parem reklaamiagent üldse. Ja ta on kõige rohkem motiveeritud seda tööd tegema, sest ta saab tasu selle eest siis, kui ta tutvustab seda toodet teenust, mida ta niikuinii kasutab. Nüüd Hashnet on siis 4 aasta jooksul oma suurklientidele jaganud välja üle 9400 Bitcoini. Ta on ehitanud üles masinapargi, mille väärtus on üle $300 miljoni. Eelmise kuu seisuga oli ettevõttel 3 kaevandusparki üle maailma. Tänaseks on avatud veel 3, millest 2 viimast avati või isegi 3 viimast avati nüüd Abu Dhabis ja just praegu on seal siis meie liikmete delegatsioon, kes läks kõige värskemalt uut avatud parki vaatama. Väljamakse klientidel on iga 8 tundi tagant Bitcoinis.
Ja kogu selle tegevuse kohta on olemas väga hea ajalugu, mida saab kontrollida, mida on kajastatud ka erinevate meediaväljaannete poolt. Ja seega nüüd on meil tavalistel inimestel peaaegu harukordne, esmakordne võimalus siseneda suurde ärivaldkonda, mis on ennast tõestanud, mis on efektiivne, tulus, väga väikese künnisega, väga madala hinnaga ja jagada seda teenust, pakkuda seda teenust teistele. Miks on oluline? On see, et väga paljud meie ümber tahaks ju oma elukvaliteeti parandada, tahaks näiteks investeerida, paigaldada raha kuskile, mis on tootlik, mis tasub, mis võimaldab teenida passiivset tulu, aga kui ei ole siiamaani olnud edukat äritegevust, et oleks kogutud piisavalt ressursse, mida investeerida, siis tegelikult puudub see kapital, mille tootlikkusest võimalus ära elada. Ja hea on investeerida ikka, isegi väiksed summad, $100 kuus, $200 kuus või 1000 või palju kellelgi on piisav summa, mis aastate jooksul on hea tootlikkusega ja kasvab suuremaks. Aga kui te soovitate sõbrale sama asja, mis teile endale meeldib, millest osalete, mis teie jaoks töötab, siis ka sõbral on võimalus ju neid samu enda unistusi täita, probleeme lahendada, mis teil, ja ettevõte maksab teile selle eest, kui teie sõbrad, teie tuttavad asuvad kaevandama. See tegevus on hästi lihtne, see tegevus on hästi intuitiivne, arusaadav. Registreerimine Hashneti on ainult paari minuti protsess, dokumente ei nõuta, KYC-d ei ole, kuutasusid ei ole, liitumistasusid ei ole. Igaüks saab liikmeks kohe ja saab sõpru kutsuda sisse kohe, mis teeb selle nii-öelda suure projekti tutvustamise hästi lihtsaks. Ja kui te olete oma paketi valinud, millest ma kohe räägin, et siis nii-öelda enda Bitcoini kaevandama hakata, siis see protsess töötab teie jaoks järjest 4,5 aastat. Nüüd, kui te olete kutsunud siia sõbra, siis temaga juhtub ju täpselt sama. Natuke aitate, natuke juhendate, ka tema käivitab oma Hashneti profiili, kaevandab Bitcoini ja seda 4,5 aastat järjest. Keegi helistas ju mulle 2 kuud tagasi või saatis sõnumi, et Aavo, vaata selline asi. Vaatasin järgi, mulle meeldis, hakkasin tööle ja rääkisin veel umbes tosinale inimesele. Just vahetult enne seda webinari algust vaatasin arvutisse, et mul on tänaseks 95 inimest meeskonnas. 12 vist sellest tõin sisse ise. Nendest paar tükki rääkis veel sõbral edasi, nendest paarist rääkis veel keegi edasi ja 2 kuuga on saanud tosinast inimesest ligi 100. See on tegelikult see põhjus, miks ma Hashnetist teile räägin, sellepärast et sõltumata sellest, kui väiksed või suured on teie enda võimalused, teil on võimalus turundada, pakkuda projekti, mis on ennast maailmas tõestanud väga edukana ja kus ettevõttel on ambitsioon tõusta maailmas kõige suuremaks. Ehk teil on täna varajase liikmena võimalus selles eduprojektis osaleda ja lasta ettevõttel teile selle eest siis tasu maksta, kui te teete tööd ja jagate seda informatsiooniga teistega. Mis on teinud Hashneti teiste omalaadsete ettevõtete hulgas täna kõige kiiremini kasvaks, on see, et ettevõte on 4 aasta jooksul välja arendanud siis tehisintellektil põhineva analüüsimismasina, selle nimi on Alpha Engine, mis analüüsib 3-4 erinevat kaevandamisega seotud parameetrit ja valib, missugust 6 mündist on hetkel mõistlikum kaevandada, kui suure võimsusega ja suudab neid kaevandusarvuteid ümber lülitada ka erineva 7 mining pool'i vahel ehk nende ümberühenduste tulemusena, mida võib päevas olla ka kümneid ja kümneid, töötab see kaevanduspark efektiivsemalt, kui seda on konkurentidel. Ja seda siis veel kord tõestavad ka 4 aasta tulemused ja viimase
paari kuu tulemused enne suve olid ettevõttel veel tavalistest eelnevatest kuudest 2-3 korda edukamad, mistõttu suudab ettevõte täna meile, liikmetele, veel järgneva 10 päeva jooksul teha paremaid pakkumisi ehk suuremat tootlikkust esimeseks aastaks, kui ta seda sai pakkuda oma suurklientidele esimese 4 aasta jooksul. Ja väljamaksed Bitcoinis iga 8 tunni tagant. Iga 8 tunni tagant nagu kellavärk. Millega tahaks lõpetada, on just see võimalus, see madal künnis, millega iga inimene saab luua tegelikult oma, ütleme siis, müügiagentuuri või turundusettevõtte, kui niimoodi hästi lihtsalt väljendada. Ja seda siis Hashneti sees. Alates $150 on kõige odavam võimalus luua endale aktiivne konto, saada endale ka siis nii-öelda siis oma referral link või oma link, millega saate sõpru kutsuda. Ja see teie enda panus toodab teile 7,4% kuus, kellel on natuke suurem võimalus siis paigutades või investeerides alates 10 000 on tootlikkus 7,8% kuus keskmiselt esimese aasta jooksul. Ja neile, kellel on juba võib-olla eelnevalt väike edukas ettevõtte ja äri olnud ja kes saavad investeerida 50 000 või rohkem, on tootlikkus üle 8% kuus, seda esimese aasta pealt. Järgmise aasta tootlikkus vaadatakse üle vastavalt siis ettevõtte tulemusele. Aga mõte on selles, et ettevõttel on siis olemas nagu igal ettevõttel turundusfond, mida ei kulutata kolmandate ettevõtete turunduskulude katteks, vaid need rahad lähevad meie oma liikmete preemiateks selle eest, kui te soovitate, jagate häid kogemusi oma sõpradega. 2 olulist boonuse liiki, mida ma veel täna lühidalt ära mainin, ülejäänud juttu jätame järgmisse videosse. Hardware boonus on siis see boonus, kus teie poolt soovitatud sõbrad-tuttavad, kes soetavad endale siis selle kaevanduspaketi, genereerivad teile ühekordse boonuse selle tehingu eest. Ja see makstakse välja reaalajas teie Hashneti kontole USDT-s. Ja järgmine boonus, selle nimi on Yield Share ehk eesti keeles siis kasumi boonus on hoopis huvitavam ja motiveerivam boonus. See on siis boonus kasumi pealt, mida teie liikmed iga 8 tunni tagant Bitcoinis teenivad. Nagu ma mainisin, igaüks, kes käivitab aktiivselt oma Hashneti konto, teenib Bitcoine iga 8 tunni tagant. Ja ettevõte maksab teile lisaprotsenti selle eest, palju teie meeskonna liikmed on teeninud siis Bitcoine iga 8 tunni tagant. Äärmiselt motiveeriv, äärmiselt aus. Ja võt, nüüd, kui toome võrdlusmärgi, et ma ei tea, kui McDonald's maksaks kliendi kutsumisest restorani teile boonust, siis palju te sinna sõpru kutsuksite? Isegi kui te võib-olla McDonald's ei käiks, te kutsuks sinna päris palju, sest iga kord, kui keegi sööb, teile tuleks midagi kling-kling rahakotti. McDonald's on valinud teise tee, aga Hashnet on otsustanud kogu turunduse lahendada ainult oma liikmete keskel. Ja see sama nii-öelda siis hardware ehk nii-öelda masinaostuboonus on kuni 16 taset teie alla, ehk kui te loote meeskonna oma tiimi, siis sealt makstakse boonust, nagu te näete, protsentidena välja kuni 16 taseme sügavuselt teie meeskonnast alati, kui keegi hangib endale masina. Päris hea motivatsioon. Ja täpselt sama kehtib ka Bitcoinide kohta, mida teie meeskonnas teenitakse, sest et jällegi 16 taset teie meeskonnas genereerivad teile 3% allapoole sissetuleku iga kord, kui kellegi kontole laekub Bitcoin. Ja see on nüüd tegelikult see ärimudel, kuidas mõtlevad suured edukad inimesed, ettevõtjad. Sest igaüks saab aru, et enda ressursid ja aeg on piiratud, aga koos võime ehitada ükskõik
kui suure meeskonna, ükskõik kui suure ettevõtte, võime teha käibed, mis ulatuvad kaugemalt suuremaks, kui seda suudaks üksinda ette kujutada. Ja ettevõte on võtnud vastutuse teie ees, teie tööd premeerida nii kaua, kuni teie meeskonnas tegevus jätkub. Ja see on projekt, see on just selle projekti see pikaajaline osa, mis võimaldab seda vaba aega ja likviidset ressurssi endale tulevikus hankida. Selle mõttega jätan täna selle video pooleli. Järgmine tuleb juba paari päeva pärast, kus ma räägin sellest boonusplaanist lähemalt ja mõningatest nüanssidest, siis kuidas kontot teha, kuidas seda aktiveerida ja kuidas kogu see tegevus praktiliselt käib. Seniks aga loodan, et tekkis huvi. Kirjutage Telegrami kanali, leiate video kommentaaridest, kus me seda teemat käsitleme, kus on palju materjali üleval, või võtke minuga ühendust otse Facebookis. Kellel veel ei ole kontot, tehke see kindlasti ära, sest see on täitsa tasuta. Saate ligipääsu kogu Hashneti nii-öelda ökosüsteemile. Ja kui teid keegi teine on siia kutsunud, mitte mina, siis küsige seda linki tema käest, tehke konto, sest et kõrgem tootlikkus, lisaboonus on ettevõttel mõeldud uutele liikmetele esimese plaani järgi kuni 25. juulini, seda aega ei ole enam väga palju. Kasutage võimalust, nautige suve, jagage infot sõpradega ning saame juba kokku varsti järgmises Zoomis ja tõenäoliselt varsti teeme ka live Zoomi ning ega muud. Ilusat suve, olgem aktiivsed ja teeme oma elu paremaks. Nägemist.